بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 279-гӀа суннат хьахор ду вай Дала мукъ лахь. Иза سنة النهي عن التداوي بالخبيث. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дихкина хилар, дарба леладар муьлхха долу боьха хӀума дуй. Боьханиг, хабис бохург боьха боху маьӀна ду цуьнан. Дала хьарам дина долу хӀума ша дерриге а цу юкъе догӀур ду-кх. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху, муъмин волу стагана цхьа а цамгар кхетар яц боху. Оцу цамгаро цуьнах некъ хилли бен. Ай, и цуьнан кхетта йолу и цамгар, сиркъо, иза некъ хир бу хьуна боху, إلى تكفير ذنوبه. Оцу муъминийн къинош дуй, уьш а цуьнан гечдан, цуьнан тӀера дӀадаха. فعن أبي سعيد бохучунах дийцина Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна. И Абу СаӀид, Абу ХӀурайрат, и шиъ а цара шинна боху, Пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара шинна олуш хезира, элчано олуш, Ӏалайхиссалату вассалам: ما يصيب المؤمن من وصب ولا نصب ولا سقم ولا حزن حتى الهم يهمه. Кхечу риваятехь أذى аьлла деана ду. Муъмин волчу стагана цхьа а цамгар хьакхалур яц цуьнах боху. Цхьа еха йолу цамгар, хала йолу цамгар ю иза, ولا نصب, я и цхьа хӀумано гӀорасиз вина кӀадвар, ولا سقم, иштта цуьнан кхин а цамгар хьакхаялар, ولا حزن, дуьххьара хьахийна долу кхоъ а дегӀана хила йиш йолуш хӀума ду иза. Хала йолу, еха йолуш йолу цамгар хилийла иза, хронический, я, масалан, ле кхин хала йолу цамгар хилийла иза, я кӀадвалар, дегӀ хӀоттар, тӀаккха кхин кхеташ йолу кхин цамгар, яй цамгар елахь, масалан. ТӀаккха кхидӀа боху цо: ولا حزن حتى الهم боху. ГӀегӀа, бала, нохчийн маттахь аьлча, оцу шина дашца эр ду-кх иза, и хьазан, хӀам бохуш долу хӀума, гӀегӀа а, бала а бу иза. Хьазан хӀун ду хьуна аьлча, хилла долу хӀума дуй, оцу хӀуманна ахь сагатдар. Оцу хӀуманна хьо сингаттаме болуш, бала болуш хьайгахь хилар, хӀам бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, шиъ а сингаттам, бала а эр ду цара шиннех, делахь цара шинна юккъехь йолу башхалла хӀун ю хьуна аьлча, и хьазан бохуш дерг хилла долчу хӀуманна ахь сагатдар ду, я цхьаъ цомгуш хилла, масалан, я цхьаъ велла, я кхидерг цхьа вон хӀума хилла, Дала массо а вочух лардойла вай. Амма хӀам бохуш дерг иза тӀейогӀу заман чохь, жимма Ӏийча хилийла, я кхано цхьа хан яьлча хилийла, иза хила йиш йолуш болу сингаттам буй, и бу иза. Я хиллачунна, я хир долчунна цуьнгара болуш болу сингаттам хир ма бац. إلا كفر боху به من سيئاته. И цуьнан вай дагардина долуш долу, и хилла долу хӀумаш дуй, оцу хӀумашций оцу муъмин волчу стагана, оцу бусулбачу стагана, цуьнан къиноша гечдиний бен хир ма дац хьуна боху. Ай, кхечу хьадисехь أذى аьлла хьахийра-кх вай догӀуна, муьлхха хуьлуш долу зе ду-кх иза. حتى الشوكة يشاكها аьлла деана. Цуьнан когах доьдуш долу жима кӀохцал дуй. И кӀохцал бен доьдуш дацахь, муъмин волу стагана цхьа а мах боцуш тӀехдолуш дац иза. Цхьа жимма хуьлуш болу хьуна сингаттам, оцунах хьуна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьан къинош гечдиний бен тӀехдолуьйтуш дац хьуна цхьа хӀума. Цундела боху, ومن هذا المنطلق, и вай хьадисехь хьахийна долчунах бусулбачу стагана там болуш дац хьуна боху. И шена тӀенисделла долу, и санна долу хӀума цо шена тӀехдалийта, шен къиношна геч ца деш, ай, кхин сов къинош тӀе а лоьцуш, оцу хьолехь а волуш. Вай дагардина долу оцу сингаттамашех, баланашех, цамгарех, халонех, зенех хьуна цхьа хӀума хьакхаделлехь боху. ШариӀато хьуна хьан къиношна гечдойтуш хуьлуьйтуш ду и боху. Ткъа хьо ма хилалахь бохург ду-кх иза. Царах хьайх цхьа хӀума хьакхаделлачу хенахь, кхин а тӀе къинош лоьцучарах ма хила боху цо. ومن الخطايا боху. Къинош ахь муха лоьцур ду? Кхин галла хьо муха вер ву, и санна бала хьайна хилча боху. أن يسعى المريض إلى الشفاء عن طريق أمر حرمه الله عز وجل. Хьайна, масалан, цамгар хилчу хенахь, ахь къинош лецарех хӀун хир ду хьуна аьлча, Дала ца магийна болуш болу некъахула хьо хьайна дарба леладан волавалар дуй? Оцуьнца хьайна гечдеш долу къинош, оцуьнан тӀе хьайна тӀе къинош лехьор ду-кх ахь. Дала хьарам дина долу хӀуманций цо шена дарба лехар. وما أروع جملة عبد الله بن مسعود боху. Ӏабдуллас, Дела реза хила цунна, аьлла долчу дешнаш шел хаза хӀун ду те боху. Цо элира боху: إن الله, баккъалла АллахӀ Дала, لم يجعل شفاءكم, шу дарба Дала ца дина боху, فيما حرم عليكم, шуна хьарам дина долу хӀуманехь шуна дарба дина дац хьуна боху. Ткъа и Ӏабдуллас аьлла долу дош, Дела реза хила цунна, иза суннатера хьаэцна ма ду боху. Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дихкина дара, ай, ца магийнера боху маьӀна ду-кх цуьнан, عن الدواء الخبيث, боьха долуш долу дарба дуй, оцуьнах юхатоьхнера боху. Ткъа и боьха бохуш долчу дашо ша дерриге а чу лоцу хьуна боху. Цо чу юкъе лоцуш дерг хьарам динарг ду хьуна боху. Нажис дерг ду хьуна, ай, нажас олу-кх вай нохчийн маттахь олучу хенахь, боьха долу хӀума ду-кх и, нечисть аьлча муха хир дара? Иза والمنكر, адамо инкарло еш долу боьха вон хӀума дуй. Иза, ткъа иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Пайхамара доцу долуш, шена чулацаме маьӀна долуш долу, олуш хила долу, кӀеззиг хила долу дешнашех дара хьуна и боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ца магийнера боьха хила долу дарба. Цуьнах дукха туьйхира вай, иза вайна дихкира боху цо. ТӀаккха массо а боьханиг боху, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волу заман чохь хилларг, я цуьнан зама дӀаяьллачул тӀаьхьа гучудер дерг, и ша дерриге а шариӀато дукхатоьхна ца магош ду хьуна боху. Цундела дарбана и хӀума леладан мегар дац хьуна боху. فالخمر مثلا حرام. ЧагӀар дуй, вино, тӀаккха кхин йолуш йолу ерриге алкогольный напиткаш, водка дерг, кхин дерг а, уьш, масалан, хьарам ду боху. Цундела лоьраллехь къаркъа, тӀаккха вино дерг, я коньяк хилийла, и санна долу, боьха долуш долу, уьш и маларш дуй, уьш дарба лелош леладан мегар дац хьуна боху. مع أنها قد تفيد نسبيا боху في بعض الأمراض. Цхьайолу цамгаршкахь цхьа пайда-м гуш бала там бу царах боху. ولكنها من الخبيث المحرم. Делахь иза Дала хьарам дина долчу боьхачунах ду хьуна и боху. Ткъа имам Муслима дийцина, ТӀарикъ ибн Сувайд ал-ЖуӀфи бохучо Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира боху. عن الخمر, оцу чагӀарх лаьцна, цара кечдеш хила долу вино дуй, оцунах лаьцна. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فنهاه боху. Цо ца магийра боху цунна иза. نهاه أن يصنعها. И цо дихкира цуьнан иза, ца магийра цо цуьнан иза кечдан. ТӀаккха дуьхьал оцу ТӀарикъ бохучо элира боху: إنما أصنعها للدواء, ва ша дарбан кечдеш ма ду иза, аьлла, Пайхамаре аьлла цо, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال, тӀаккха Пайхамара элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: إنه ليس بدواء ولكنه داء. Иза дарба дац хьуна, ولكنه, делахь, ай, и къаркъа, и чагӀар, داء, цамгар ю хьуна, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Ӏилманций, тахана йолу наукашций боху кхо дуьхьал, ثبت, сецна ду хьуна боху, أن ضرر الخمر, оцу чагӀарх долуш долу зе, хӀара яздинарг ша шариӀат Ӏеламстаг хилла ца Ӏаш, хӀара муаллиф ву, жайна яздинарг, лор ву иза. По урологии, гӀуно кӀоргера и болх бовза а бовзуш, ша специалист волуш лор а ву иза. ТӀаккха шен лоьраллица шена и довзаре терра, кхидолу Ӏилманчаш дона и билгал ма-дарра, тахана къайлаха дац, и дуьйцуш ду, и массара хууш ду иза. Цо дона, цуьнан зе гучудаьлла ду боху, Ӏилманций гучудаьлла ду иза. Цхьа а догадкаш йоцуш. يؤدي боху إلى الإصابة بأمراض كثيرة خطيرة جدا. Дуккха а кхераме йолуш йолу цамгарш юй, уьш гучуйогӀу боху и чагӀар мийларо. ТӀаккха цхьаволчо, масалана, молла и дӀо хӀу яра, хьалха Европехь, тӀаккха кхийолу цхьацца пачхьалкхашкахь и къаркъа дона, и чагӀар дуй, иза молуш хилла-кх цара. Цо аппетит ялайо бохуша, хийла молуш хилла иза, тӀаккха и мала-мула яа юуш хилла. Амма царна хууш ца хилла-кх, я бала ца хилла царна, я тергал еш ца хилла царна, оцу къаркъано оцу желудок чохь вызывать деш йолу язваш, и санна долу кхийолу проблемаш а. ТӀаккха цхьаболчара молу иза вохло бохуш, дегӀ цо дохдо дела. А и цуьнан, и чагӀар мелча, я къаркъа мелча хенахь цо и дегӀ дохдар дуй, и цо дегӀана еш ерг, оьрсийн маттахь аьлча, обманный эффект ю боху. Цо хьан цӀеххьана и пхенаша совсдачух тера ду, цо дегӀе йовха хьо дуьйцу цо, амма и мала мел арахь дӀабийшина Ӏийначарах, юха шайн баха а бех, охьа дӀа а бийшина, бохбалар хьов, шалбелла, белла хилла хийла нах бу боху. ТӀаккха цуьнах лаьцна хьастагӀа хутбангахь Ӏадланца дийцира-кх вайна, даста доцуш дукху. فوضحت боху بذلك. И вай дийцинчунций дерриге أهمية السنة. И суннати коьрталла дуй, и чӀогӀа оьшуш хилар, цуьнан тидам бан безаш хилар, иза билгалдолу хьуна боху. Бусулба наха оцу хӀуманах юхатохарций дукха наха ларбина хьуна цо. ТӀаккха цхьаболу хӀинца цуьнах и хьарам дина долчунах хӀун хир ду хьуна аьлча, масалан, بعض الأطباء النفسيين боху цхьа психотерапевташ, и санна болу, цхьа сица доьрзина йолу цамгаршех говзанчаш болуш болу лоьраш, цара олу хьуна боху цхьаболу цомгушчаьрга, шариӀатехь мегар доцуш долу хӀуманций совет ло цара боху. Масалан, зудчуьнга дӀакъовлаелла хьуна лела оьшуш дац хьуна, хьайн мелла тӀера бедар хӀума мелла яйеш. Хьуна цуьнан атта хир ду хьуна, хьайн дегӀан дегӀ дайдар хир ду хьуна, хьайн кхетам байбар хир ду хьуна бохуш советаш ло цара боху. А вайна хууш ма ду, и шариӀатехь хӀума мегар хир доций. أو الاختلاط بين الجنسين. Я зударий, божарий дегӀана цхьаьна уьйш йолу меттигашка лелар. Советовать до цара, масалан, цхьацца душевный проблемаш кхеташ, лечить де дӀаса а олий, и санна долу хӀума цуьнан чолхалла, цуьнан гӀо а гӀонаш шариӀатехь къайлаха доцуш, массарна бусулба динехь мегар доцуш хилар гуш ду-кх иза боху. فهذا كله, и санна дерг ша дерриге, من الخبيث, боьхачунах ду хьуна и боху. الذي نهينا أن نستعمله في التداوي. Дарбанаш лелочу хенахь вай леладан вайна магийтина доцучарах ду хьуна иза. Цундела цхьа бусулба стагана цамгар хьакхаеллачу хенахь, и цамгар хилийла боху цо. Хьан къиношна гечдеш шега хилийла иза. Ма хилийла иза хьо дӀатоттуш верг, кхийолу къинош леладаре боху дегӀана. Ай, Дала ца магийна долуш долу, хьарам долуш долу некъаш дуй, уьш леладар. И санна оцу юккъе догӀур ду догӀу цхьа лечиться до бохуш дегӀана, цхьа колдунаш санна болуш болу нахана тӀе а боьлхуш, цхьа хӀун аьлла Ӏаьржа котам юьйш, цхьа хӀун аьлла гуьйш, вообще бусулба динехь бухехь мегар доцуш долу, языческий хӀумаш лелош кепара, масалан, хӀумаш лелош и нах балахь, къаьстина и санначара лелош дерг оцунах бусулба стаг вен латтавеш ву. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, дарбанаш, мегаш долуш долу дарбанаш, лело йиш йолуш долу дарбанаш, уьш Делан къинхетаман шорта да ду. Дала, субхьанаху ва таӀала, массо а некъаш сийне гуча а дохуш, Дала вочу цамгарех лардойла вай, цомгуш хилла, Дала шен дарбан тӀе а кхиавойла. ТӀаккха, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.